Résignée, soumise aux dieux de l'univers, la nature en silence adore, vit et prie. Sur le sol riche ou nu qui lui sert de patrie, l'animal suit la loi de ses instincts divers. Les printemps alternés succèdent aux hivers. La terre est tour à tour fécondée et fleurie, et le bon Dieu sourit aux fleurs de la prairie, qui regardent le ciel comme des yeux ouverts. Tout se tait, la servante obéit à son maître, et, soit qu'il faille aimer, vivre, mourir ou naître, tout conserve son rang, son ordre et son milieu. L'homme seul, affirmant sa naissance et sa gloire, a le devoir de dire, il dit, « Je crois en Dieu. » Car seul, il peut fermer les yeux et ne pas croire,